Pak Karno bilang kalau sudah melayani negara, dia tidak menjadi petugas Partai. partainya gitu. Padahal kan dari Manila juga. Jawaban saya. Ini omongan Pak Karno dulu. Pak Karno jawaban dulu. lu. Terus ada dulu juga dari Presiden Manila. Ini biar ada isinya nih ngomong. Presiden Filipina kali. Manila sama karton. Presiden Filipina lah ya. Immanuel siapa itu? Dia bilang when my when my party end, where my